napalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Kablawan da kayo papagayam, iti nagasat nga malem ti Miyerkules, 12 de mabilang iti bulan ti Hulyo 2023. May danon manin ka na kayo ti programa Ti Napalabas, manipod iti ENR Online. Dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Parin sa bali manen nga surat nga hindi napili when padayawan niya ibasa iti dayto nga malem. Surat nga nakaipalaunan manen ti napalabas iti biyag kinayan. Ngayon kasangwanan papagayam ngintay ibasa ti surat. Agyaman tayo karig sumaganad. Pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Ni may Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much, Lani Corpus, iti Xiamen, China. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tabayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you, iti Pugad Lawin, Carpas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawag Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adan na kanina kakalaing nga aircon technicians tapno urnusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Tipugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, ket masaraka when no kukwa kinimat batunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company nga masaraka ni 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo ti TMT Construction Company. Asipupud no, manipud pa nakaplano aging nga malpasa. Ti kayat yung matakdere na pasdek. Kukwa kinimat batunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, manipud iti Ili ti Marcus. Kastamet tayo iti panagyaman tayo kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarigrig na inyo abo di Baguio, kaya't yun yung pakonsultar ni Doktor, mapani di Doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Daytoyen tinururan iti gisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba
sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di dagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si digiti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Awagan na klaingin itinagan nga Aurora. No pwede ito iket. Pangalistuan, wenno bansag. Alias ko wenno awag na kanya iti lugar mi. Pinilik nga ilinged ti hususto anagan kumanong. Tapnon ti kasta maproteheran met ti kinataok. Ngem naawisak tapno, ipaset ko dito nga pakasaritaan ti biyag ko, no pa'y aglinged akiti dito nga nagan. Tapnon agbalin met, nga pagpidutan kariti mabalin na piduten nga adal ken sursuro. Ngem kasangwanan ngem nak maminpinsan nga ilawlawag tinapalabas iti biyag ko. Iyawat ko ti pangablaaw ko ken ka, pagayam ko. Kastamit din iti technician wenno co-pilot mo, iti dito nga programa. Kaskunak may sakmet kariri adong at umartarabay wenno mang tursuro ti programa. Ket tunggal pan nakaibasa ti napalabas ti biag ti padak nga dingdingig kaya nagbuibuya. Mauawis inot to'y rikna. Tapnon ti kasta, umayak met, agtaklin iti deti nga programa. Bareng kas kariri daduma, nga iti panagwayaway na iti tangatang iti deti nga programam tinapalabas iti biyag ko. Ket makirasan, wenno kisayan man laeng, nidaginsen, wenno mapalagaan, tiriknak, gapu iti saem, nga inpalay, tinapalabas. Nagtauda kiti nakurapay nga pamilya. Dua kami nga agkabsat. Siyak ti inauna manong ko. Iri makaturpusak iti sekundarya saan ako na nagtuloy pa'y iti kolehiyo ngamin ket narigat nga rut ti biyag. Ken maysa kinasapulan ti kabsat ko nga isuu ti maisakat. Babaen ka na iti naganak ka na kami. Makitaltalon ti amak. Agtagibalay met ti inak. Ngem pasaray sumalog iti kataltalunan tapnon tulungan na ni tatang. Sublianan tapagayam ko idi agtawenak iti sangapulo ket pito. Matandaan ak unay oras nga tate agbaytan ti alas 4 kinala 5. Idi malem. Aldaw idi ti Domingo. Idi makasango mi wenno masanga ili mi di agtagikwa kariti talon. Wenno ti pagsasautayo nga Ilocano, apo mi iti talon. Imay tilakay ken ti baket. Pakairamanan ti anak da nga agnagan Darwin manong ko. Amamukunay ni Darwin gabuta. No adda digiti paskenda ket maayaban kami, nga katalunan da, mapan kami tumulong. Iti ngamin mismo nga sentro ti ili ti ayanda. Idinto nga nasolinek a barangay ti ayan mi, kabsat ko. Pinastrek ti amak ken inak da Darwin pakiramanan meten ti amakin inana. Ket ditoy nga nagsasarita da. Adda akmet iti likod ni nanang nga nakatugaw bayat ti panagsasango da alima. Ket kastoy ti balikas ti ama ni Darwin. Kalpasen ti papeles mi nga mapanidjay balasyo na aw o di Amerika. Agbati ti anak ko nga ni Darwin. Kamunta damit din sa Jedi, di duwang anak ko, ay sudang harot ti mga lakada kami. Ita, isun ti mabati nga, pakaitidan, tiripingin nyo kaditi, dagami nga, trabahuin nyo. Humay mo ito ipakaam mo nga personal ka na kayo, tapnan ti kasta, saan kayo nga mas daaw, no? Isunton ti umay, pagalak, mangipan kaditi, kadikagom nyo nga, sa rin iti pagtatalunan. No anya ti reglamento, kanya, isumit lang ti reglamento king kuana.
no mangala kayo iti abuno, ket no anan to ti agkantar wenno rumwar nga presyo ito no panagkaapit, iso ni pang bayad yun. Nalawag ka di. Ay, uwen sir. Kuna ti amak, oray ni nanang ket nagsungbat met nga, uwen. O sige Darwin, amumon, amumidan. So danto ti umayamon no mapatuloy kami. Ay, uwen pa. Okay, uwen ma. Kinunana. Saan da nga nagbayag ti Macderdan kalpasan ti panakailawlawag deto? Bueno pa nakailawlawag ti tulag. Mapang kami. Ay, agmerienda kay kumapay aser. Nagpagata nga kita ni Aurora ti merienda ngin saan di pengen ro nagsasarita tayo met. Ingka alanin Aurora. Napan ko inala ti babasit nga soft drinks. Pakiramanan ti biskwit nga ginatang kumanong tay sulat na kabalinan me. Linukatak deto ket inyawat ko sa gaysa karidi sa nga ili. Idi madanong ko ti panangyawat kani Aldrin ti soft drinks. Thank you Aurora. Kinunana. Ay, awan anyaman na sir. Sa anak man niya sesiren. Sa anak met nga maestro. Agpada talaga saan niya nakaturpos. Diyak nagturpos ta talaga nga diyak masurutan ti panagada. Ay, kastaya sir. Ano sir, agmerienda kayo nga Roden? Kinuna, nagmeriendada pakiramanan mi. Ket bayat ti panagsasango mi Manong Robert. Matiltiliwak nga, matmatmatan nat ni Darwin. Namin ado nga daras. Isu nga, umise maklatan, no agsabat dagiti matangay. Awan nakabulan manong iti na ipinalen ti flight dahil agasawa nga apumi iti talon. Naginbitar da para iti may nga despedida party. Ket napan kami amin. Siyak, tikapsat ko kastamiten datatang kininana. Ngamin datatang ti nagparti kadagiti na party ababoy. Idinto nga dananang timulong damit kadagiti na iprepara kaput ado dagiti sanga ili na. Nagbuybuya kami metlat tayo ti kapsat ko. Ket ditoy nga adda ni Darwin. Wen manong adda ni Darwin nga umay makisarsarita kada kami. Oh, ito no rabi no kayat yo. Umay kayo. Wen no agbati kayon ta itulnog kayon to. Ah, saan sir? Agong itlakid di datatang kininanang agbati kami. Aglalo iti kapsat ko ket Lunes into nubiga, ada klase na. Basta yan. Kaya't kay ko mga makadwa para iti panagraragsak ito no rabi. Saan lang kami na dito yung pangaldaw? Dapat digiti sa valley nga sa nga iling o may ito no rabi. Kang runan na digiti gagayin ko. Kasta yan sir, thank you lang yan sir. Adan to sa valley. When gayam, Aurora. Mabaling ka din iti maminsang ket pasyarin kay iti balayo. Ala sir, apit mo pasyarin na ket sa anak met nga masakit. Si Kamet nakapilpilusopya ka. Saan niya dilaing nga ti masakit ti mabali na pasyarin. Api nga rin kami met nagpasyari iti balayo ka na papakit ni mama ket awam met masakit ka na kayong opat. When aya sir, dalatag ka sir. Ngem ipakaamom umay ka tapno makaisagana kami. Ano ti sagana yo? Siyempre ure merienda laeng aglalo digiti native a merienda. Managluto ni nanang iti tambo-tambo. Adapay digiti lut-lutin na nga sabsabali nga makmakan. Ay kasta ya. Paborito ka kita. Naragsak a kasarsarita ni Darwin, Manong Robert.
Kasanganan niya ituloy tayo, di pa nakaibasa, dito surat ni Pagayam tayo Aurora, giyaman tayo kariso maganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag Sire. Nadarigrik na inyo iti bagiyo, ket kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan iti number 121, J. Flores Street, Lawag Sire. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City, lauden laeng ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nakaplano aging gana iti malpas ti kayo patakderin de Basdek, agserbi nga si pupudno ti TMT Construction Company. Kukwa kinimat matunan ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, diti Siyudad Tilawag. Adanda ka diti agkakalaing aircon technicians, tapno senda ti problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa kani Ma'am Lani Corpus, manipod iti Xiamen, Pagilian niya, China. Agyaman tayo kada Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, iti Hawaii. Pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, manipod iti Ili, ti Banggi, Ilocos Norte. Dahituyen tinur-uray di gisem ka di daan na lugan, wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration, manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito ingaramiden dati pa nakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo, manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho, manipod ka di empleyado. Malaksi di data, ijaya na pa iti panakatarimaan lagi ti modelo ang lugan nyo, itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod iti kadaanan, aging ganin ni kabarwanan na modelo, inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin magmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply,
Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan kadagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder kadagiti balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay anarag sa kaprumo ken pangabakan kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort ini barangay 37 Kalayab, Lawag City. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae, shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kastameten digiti ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad digiti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Agalas 3 iti malem, Manong Robert, nalpasen ti pamakan, iti despedida, wenno padaya, iti pagtengan da Darwin. Nakabalko ti dindananang tapno, agawid kami. Agpakada kami nga ruden, kadagiti naganak ni Darwin, nga nakasagana na mapanidi balasyo tao, wenno Estados Unidos. Nakapakada kami, ket turungen mintigate, iti agpukaw ni Darwin, Aurora mabitlaeng. Napatalyawak kastamenten ti kabsat ko ken datatang keninana. Dito'y nga napaspas ngay may nang kamakam kada kami, ngay madabitbit na nga supot mano. Aurora, alaim ni deti oh. Nayon deti digiti linuto datatang mo. Awamit ten ti mangangken, adumit pa iti nabati nga luto. Adan to si Dayo. Ay, agyaman kami Kinuna ni tatang. Sa nga problema tata. Talaga nga inkarik nga pabalunan kayo.
agyaman kami. Thank you, Darwin. Kinunak nga inesman ket nagsabat dagiti matami. Di ba nagsabat dagiti matami kimidday ni Darwin, Manong Robert. Ket ti panangkidday na kanya, kaslaad na nakudot nga parte ti bagi. Wenno, nakudot ti puso, Manong ko. Nagwapo ni Darwin. Buridek kadakwada nga kakabsat. Napudaw detoy kasla mestizo Kastila, Manong Robert. Patuloyin mi nga ruden ti mapan. Agyaman akmanen ha. Thank you, Darwin. Kinunak. O sige, agananad kayo ha. Tata, sige, thank you ti umayo. Thank you, nana. Kinuna namanen, ket bulon nan tilimikod, mapanen. Agsubli ti pagtainganda, Manong Robert. Irikadam iti balay ditoy nga linukatan ni nanang di duwa nga dadakkel nga lunchbox nga naglaon ka digiti makan. Anya na pa nakakigtot ni nanang, Manong Robert, gaputa. Dagiti metten na iimas nga putahe ti kargana. Kang runaan na iti karahay. Ken kastamitten ti igado, Manong ko. Apo nagsaya atin deto nga ubing. Adayo ti ugali na kadagiti naganak ken kuana. Dagiti naganak ken kuana ket matapobre. Sanda nga kayat ti maitipon kadagiti napupobre. Makita yu metitay. Dagiti lat na babak nang nga sanga ili ti kinapulpulapul da. Dinto nga datayo nga katalunan, mandar ditoy, mandar dita. Baon ditoy, baon dita. Ngem ni Darwin ket sa bali. Uwen nga rod. Sungbat ni tatang, hidakes tagidaksen dagiti naganak king kuana ti panang pabalon da kada tayo. Saan met siguro? Siguro ammo damet. Ken saan tayo met ngayon nala nga awan ti pamalubos wenno impabalon met ni Darwin kada tayo. Balikas ni nanang, pinanpanunot ko ti diskusyon ti amak ken ti ina. Anya ti makagapo? Ngamin nga pabalunan na kami ni Darwin. Idinto nga dito sa balik at saan damit nga inikan. Anya ti makagapu nga, saan nga umadayo iti ayan mi ti kabsat ko. Isakbay nga ng rugiti, pamakan. Anya ti kaya tasawen, tinasamit nga isem ken ikikidday na kanya. Itay, agawid kami. Kasla agrag uti pusok wenno naragsaka. Kada iti makitkitak nga aktwasyon, manipod ka ni Darwin, Manong Robert. Nagdinamag manong nga nakapanen dagiti naganak ken ni Darwin. Ket may sa isunan iti mismo nga pagtainganda. Inauna ni Darwin ngem siyak iti dua atawen. Ngem kadagiti gundaway nga agin innasidig kami no kasta nga mapan kami iti balayda. Saan na nga kayat ti paawagan iti mano? No diket kaslag kaparehas kamlatan wenno agkataeb kami ti kayat na. Isu nga saan ko nga awagan iti Manong Darwin, no diket Darwin latan. Kastamit keng kuana saan na nga awagan iti Ading Aurora, no diket Aurora latan. Dayta ti maysa kadagiti kang runaan, nga kiniddaw na iti damo miti agamam mo, gaputa, amok nga inauna isuna, nga miti siyak iti dua atawen. Dandani siguro makabulan niya dani di Estados Unidos dagiti naganak iti ni Darwin. Iti maysa nga aldaw ti Sabado, Manong Robert. Madama iditi panagkudit-kudit mi iti kabsat ko iti banay ket damit datatang ken ni nanang iti talon.
Agdaldalo sa kiti uneg ti balay dinto nga ti kabsat ko, adday ti ruar nga gabgabot ka diti agtubo nga ruot. Manangaan ti panagdalus ko idi umay ti kabsat ko. Manang, adda ni Manong Darwin, sapulin na ka. Anya ka na ti. Anya nga, mapamukit din sangweng ket. At dabit-bit na nga, kas na merienda. Sus apo. Sige. Rinwar kami nga ro diti kabsat ko, ket iti ruar, at nga talaga ni Darwin. Nakalugan deto iti motorsiklo, Manong Robert. Aurora, kas ko na kiti, may kapasyaren. Nakigtutak. No aping nga, imay ka nagpasyar. Nakigtutak iti, baga ni ading kong adda ka. Tumanong ka Dududwa kayo kadi ni ading no. Wen, dududwa kami kaputa. Aday di talon datatang kin ni nana. Ada ti obrada sa tiyay na pantinulungan ni nana. Ngem, umay damangal daw. Okay. Uy, saan kayo nagluto iti pangal daw? Dimagasak iti lechon manok Ken adapay sa bali. Dimagasak iti mabalinti nga kanin. Pagarangin man ni ading mo iti soft drinks ta. Mangantayo. Kinunana, nangasot iti kwarta ket inayabak na ron ti kabsat ko. Ading ko, mapangkamang gumatang ti soft drinks ta, ag merienda tayo. Wow, merienda manang Manong, thank you. Inawat natin, yawat ko a kwarta ket manugayam ti gatangik manang. Gumatang kan iti 5 nga babasit nga soft drinks, apemit nga 5, ket 3 tayo lang. Mapanyon to iti na kadatatang tininanang mo ti duwaken. Mga lakay to iti ginatang ko akang kanin. Lumakan. Nagsayaat ka nga talaga, Manong. Kinunani, ading ko kini Aldrin. O sige, mapangkakit din gumatang. Kit sa anak nga namigat. Masad sa dutak nga agluto. Namingkit, may sa akmet. Lutuekon ti pamigat ko, pangal daw, aging ganay ti rabi. No daduma, mabangles. So nga, mapanak na tanong kong gumatang iti kanek. Idi makasangpet ni ading ko nga napanggimatang iti soft drinks, Manong Robert. Mapan mo ipan deta dua. Nga soft drinks kada tatang kininanang yo. Ket mangalakang kada ginatang ko at tinapay no makmakan. Ta agmerienda damen. Agmerienda kan tulay nga nang sumangpet ka maudi kan. Kinunana nga ing katawa. Sus. Nagsweetik kayo met tsak ti maudi. Kinunani ading ko. Aging kakabsat nga dinapuputan at dagaya min datatang kininanang. Nasapad nga nagawid da, nasapad ka nung analpasti, inubrada. Adda kayo mit gaya min tatang nanang, adda ni Darwin kinunak. Nakapasyar ka man barok, kinuna ni tata. Wet tata, adda napatig mo may kuibaga kada kayo. Adda gayam sa bali nga rantana. Kaya nasa uwel, nga saan niya siya pinantana. Kinuna kitinakim ko. Sige, alalala, mapangkamibang pala di tata, agsukat kami kit ni. Nakataptapok, nakapitpitak kami. Sige tata, ada merienda nga ginatang ni para kada kayo. Kung may kuman ibalon ni, ada kayo humit gaya men. Sige, agsasango kayo nga rod. Aurora, makamu kayong kini Darwin ha. Kinuna, dakit na pandan iti bubon tapno agbugo no. Dalusan dati bagida, Manong Robert. Edi pa nagsasamo mi atalo, nadamag ko kini Darwin. Anya nga mintirantang, anya tinapating nga rantang nga kahit mga may ibaga ka na kami, lalo ka natatang kini nanang. Ito nagdadaa ibagak to. Kinunana, madamdama pa'y adan datatang kininanang ket inyawatan ni ading ti sagaysada soft drinks pakiramanan ti tinapay, Manong Robert. Naimbag man ting may kata makamerienda da tao. Kinuna ti ama, imisem ni Darwin ket kasto iti balikas na ada ngamin masapul ko tata. So nga
mayak. Kanya ti masapul mo. Awang pwede api tayo, sung awang pwede abang. Saan nga deta ti mayak? Yamin, marigatan at ngagmay-may-say di balay. Di lang mabalin nga. Umay laag dalos ken agluto iti Miyerkules ken Domingo ni nana no. Masango na. Kamin narigat ti mga alay ti saan nga kay imwa na tao no katulong. Ado di may padamag nga agperdida wen saan agtakaw santo agpanaw. So nga iso ti biling kanyak da mamakin ni papa nga mga alaak ka rin amok. Da kayo nga insigida ti ni nana nga insigida ti napanunod ko iti nagsasarita kami di telepono. Ano di makunang barok ay bakit? Kaya't mo ka di mapangkakano agdalos uri mamindwala ti makalawas. Wen nana magteda kiti tangdan nyo. May di mamindwang umayo pa nagdalos si Jepalay ken ilutuan dakmet tin no kwa. Narigat gahim ti agmaymaysa. Alakit karigata ka Darwin ti umay. Lalo ket mitunay ti matrabaho itay ti talong. Tila mapanagabuno ken agsukay kadigiti naimulang anat natin. San metpe nga kaado ti trabaho iti talong. Agyaman ak nana no umay kayo. Nakarugrugit pekit dito unig ti balay so nga masapul ko nga talaga ti umay mang tulong kanya. Kaano nga rin ti umay yun nana? Anay taya. Sabado ita. Alakit umayak to na into Lunes. Ito saan into Lubigat Domingo ta. Adamit da Aurora kiti kapsat na dito balay. Ure Lunes to ni umay kayo nana. Ken no masango ni Aurora di umaymet ta pagtinulungan nyo ket nalawa basit ti balay. Kino nana? Sige. Itugot kong tupay ket ti idang adwa. No maumay kami no bigat. Tumulong da. Angim ni nga ro din tata, sino ti mangiluto king kuana. Ay, awan ti problema kanyak barok. Kabalinak ti agluto, uray ket saan damit nga mabayag, agawid damit lay ti malet. Alawen, alamang nga ro nana, umay kay ito nga ro datanin ito bigat. Kadwain to da Aurora ken ti kapsat na. Kinuna ni Darwin nga nakaragragsak, ti panagrik na kiniday di agundaway, Manong Robert. Nasa pa kami nga napan, kabigatan na aldaw ti Domingo manong. Talo kami. Ti kabsat ko, siyak kaninahanan. Idi makadanon kami ti balay, agarok. Alas 8 nga tayo ti bigat. Idi balay da Darwin. Pinadanon na kami ket. Nana, rogyan nyo nga ro din ta. Mangisagana akiti pangaldaw tayo. Anya? Sigat ti mangisagana iti pangaldaw. Ewen nana, amok bet ti agluto. No lakit di kayat yu ati lutok. Aurora, siga man laingin ti agluto. Wenno kadwaem man laingin ni Darwin iti kusina. Tada kayo ti agluto ta dakam ti adim ti agdalos ka iti kwarto pakairamanan ti salas. Tamaudin to ni ti kusina. Kino na ni nana? Dito'y kabsat nga. Dua kami nga road kani Darwin, iti mismo nga kusina, idinto nga dadananang kadiri kwarto nga agdaldalos. Ket bayat ti panang isagsaga mi iti maluto, Manong Robert. Api nga kaslasaan met nga gapoy ti refrigerator, di kito nga karne. Nakabungon damit nga di lababo. Ay, gapoy ti bagayo nga, umay kayo itatangal daw. Nasapak nga napanay iti tiyandaan itay. Napanak gimatang iti karne ti baboy ken karne ti baka. Anya kayan ti paboritong dita? Paboritong amin. Amom ti sa ano nga makasidsid iti karne, ori anya ditan, paborito na. Hanlakit ding agsubli. Kinunak nga inya nga o. Ato ti amom nga talaga si ka Aurora. O anya nga ro ti gayat mo nga luto. No ti karne ti baboy, ti paborito, may lugos gusto, adobo. No met ti karne ti baka,
Ti adda sabaw na, sinigang wenno paksiw. Daytoyen tinururay di gisem kadiri daan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten di DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubliti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi di data ijaya na pa iti pa nakatarimaan nga di modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di diya kadaanan aging gani di kabarwana na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? Kingalitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. Kingalitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Kasangwanan niya ituloy tayo, ti panakaibasa, ti surat, ni pagayam tayo Aurora, agyaman tayo karitso maganad. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company nga masarakan ni 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas, ti patakdirin nyo apasdek. Serbian na kayo ti TMT Construction Company itineng kalint kataga na presyo. Babayin ti panang imaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa, di Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Masarangan dito di Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Adanda ka rin kakalaing nga aircon technician, tapno urnusun dati problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo ka ni Dr. Alan Thailand, manigo di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo di Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan. Dr. Alan Thailand iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much kaniya Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte.
Agyaman tayo kini Mr. Onofre Durupan, manipo diti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa kini Lani Corpus, manipo diti Xiamen, China. Ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manipo diti Pearl City, Hawaii. Kaya magyaman tayo kini Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, manipo diti Ili, Tibangge. Nagbalin kami anaragsak nga nagsarsarita kini Darwin, iti mismo a kusina, Manong Robert. Kaya di madanon ti panggal daw, nangirwar ni Darwin iti maysa nga lamisaan. Nagyang kami nga nangan, iti sirok tinarukbo sa chiko, nga adda iti sikig ti balayda. Naragsak manin ti panangan, Manong Robert. Oy, Aurora, di ba paborito nga kunam ti linuto nga adobo? Uwen talaga nga paborito ti adobo, ore dabagin kininanang. Talaga, Darwin, dandani di agpabagi, naimas lakit ti pan nakaluto ti adobo. Anawaik nga ron, gapu iti lanit ti adobo ti karne ti baboy. Amangan taglukmig na. Kino na ni Darwin? Sadya mo da, sanmet nga lumukmig, kit manangan met. Ala ni nanang, tila may ibagbagana. Kino nami nga, weno kinunak manong. Tilatan nekan ti sabaw nga karne ti baka ti kadwem nga idasar. Suti si datayo. Tati sobrata yung adobo, yawid mo to. Pangrabin ton, Aurora. Kinunana, nakaise makmanong ket kinunak. Ala, kasla nakalala ingak met unayin nga manganti. Panagkunam, kinunak manong. Ket saan ko met ibaga nga nalaing ka? Basta, si daim to kunak met latta. Sige, mangan tayo nga ruden. Kadwen tayo ti mangan. Kinunak kabsat ket talaga nga naimasak ti mangan. Ken kasla agar ari ti day dumduma aragsak kanya, iti day di agundawan. Mumalemen manong agalas 4, nalpas kami di manen nga nagmerienda. Darwin, jak nalpas amin anak ko. Jak nadalusan ti kwarto nga para ka di guest. Ti kwarto da mamam ken ni papam, ti kwarto ken ti may sape a kwarto ngem ti guest room ken jak nadalusan. Bayam ta umay kuntulaingin ituloy. Saan ka di nga mabaling niya? Nilatan Aurora ti umay mangituloy nana. Damit ting klase ni ading na into nubigat. Lunes ngamin. Alakit no kayat na nga umay ituloy akit. Di umay. Nagsiddu kerak manong ngem. Kasla maragsaka na. Eride di nga tulag na nanang keni Darwin. Aurora niya. Sikano, umay kan tulaingin sundwen tapno saan kanyag paspag. Ahay, ti tricycle nga pagluganan. Adamit ti motorsiklo. Makamuka. Ngem, nalawan sa amin ti guest room yo. Amangan ta, di mo kayat ti panagdalus ko. Madalusan lakit di, mapagpag di ti udyon ti kamaken. Madalusan di ti taw-tawa. Way nawanin ti problema, naikat kon di ti kurtina. Siguro to no maminsan yung umayak, isundon ti ubla. Timang laba ka di ti kurtina. Kinuna ni Nana, dito'y kabsat nga, nagtutulag kami nga rot. Ket umay naksundwen ni Darwin, when nasukunan ni Darwin iti balay, usar ti motorsiklo, manong ko. Papagayam sante nga may lepas, nga may basa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag. Kinayat di pagayam ti Aurora. Adan to nga ta mabukel nga ayat, iti nagbetan, da Darwin kini Aurora, papagayam. Awisin da kayo nga kadanggay mi manay nito nubigat ti programa ti tinapalabas. Dahil nga ro din ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kinadwada iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Miyerkules yu amin na sa nga pada papagayam, agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya.
Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.